birthday go, kids. Di manakah orang sakit akan dirawat? Ayo bangun rumah sakit. Pertama, kita menyusun sekop pohon. Jangan berhenti. Mengisi sekop pohon. Hebat. Ayo gali pohon-pohon ini untuk sementara. Ayo benahi karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Jangan berhenti. Kamu melakukan hal yang bagus. Kita harus menyusun ujung depan pengangkut. Hore! Mengisi ujung depan pengangkut. Siap. Ayo persiapkan area konstruksi dan lubang pondasi. Sekarang kita perlu mencucinya bersih. Ujung depan pengangkut. Kita melakukannya. Bangun taman kendaraanmu sendiri. Teruskan kerja yang bagus. Pertama, kita menyusun truk dumper. Hore! Sekarang kita perlu mengisinya. Truk dumper.
hebat. Ayo persiapkan batu-batu kerikil untuk betonnya. Ayo benahi karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Hore! Hore! Bangun taman kendaraanmu sendiri. Kita melakukannya. Mari kita menyusun pengaduk semen. Teruskan kerja yang bagus. Pertama, kita harus mengisinya. Pengaduk semen. Lanjutkan. Ayo selesaikan membangun basement dan pasang tangganya. Sekarang kita perlu mencucinya bersih. Pengaduk semen. Kita melakukannya. Pertama, kita menyusun pompa beton. Hore! Sekarang kita perlu mengisinya, pompa beton. Jangan berhenti. Ayo buat lantai ke-1. Ayo singkirkan karat mesinnya.
Ayo cat warna yang berubah. Selesai. Hore! Bangun taman kendaraanmu sendiri. Hore! Pertama, kita menyusun truk drop side. Kamu melakukan hal yang bagus. Pertama, kita harus mengisinya. Truk drop side. Hebat! Ayo singkirkan backcastingnya dan pasang ubinnya. Ayo cuci truk drop side. Hore! Kita harus menyusun truk derek. Jangan berhenti. Mengisi truk derek. Siap. Ayo bangun dinding lantai 1. Ayo benahi karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Hore! Kamu melakukan hal yang bagus. Bangun taman kendaraanmu sendiri. Siap. Mari kita menyusun pengangkat derek. Teruskan kerja yang bagus. Sekarang kita perlu mengisinya. Pengangkat derek.
Lanjutkan. Ayo bawa dan pasangkan peralatan rumah sakit. Ayo cuci pengangkat derek. Kita melakukannya. Pertama, kita menyusun truk drop side. Hore! Mengisi truk drop side. Pasangkan pistol pengisi bahan bakar ke dalam tangki. Lanjutkan. Ayo pasangkan kerangka dan dirikan atapnya. Ayo hilangkan karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Hore! Kamu melakukan hal yang bagus. Kita harus menyusun truk pemetik ceri. Teruskan kerja yang bagus. Sekarang kita perlu mengisinya. Truk pemetik ceri. Siap. Ayo selesaikan bagian depan rumah sakit.
Kita perlu mencuci truk pemetik ceri. Kamu melakukan hal yang bagus. Bangun taman kendaraanmu sendiri. Geser kendaraan ke tempatnya. Teruskan kerja yang bagus. Kita harus menyusun truk drop side. Kamu melakukan hal yang bagus. Mengisi truk drop side. Siap. Ayo pasangkan semua pintu dan jendela. Ayo hilangkan karat-karatnya. Ayo cat warna yang berubah. Lanjutkan. Hore! Mari kita menyusun truk penggilas. Kita melakukannya. Sekarang kita perlu mengisinya. Truk penggilas. Siap. Ayo bangun jalan ke rumah sakit. Ayo cuci truk penggilas. Hore! Kita harus menyusun ambulans. Kamu melakukan hal yang bagus. Sekarang kita perlu mengisinya. Ambulans. Jangan berhenti. Ayo tanam kembali pepohonan dan buat halaman.
Ketuk layar agar mesin melanjutkan pembangunan. Konstruksi rumah sakit modernnya sudah selesai. Semoga semuanya sehat. Kita melakukannya. Bangun taman kendaraanmu sendiri. Hebat!